Tim atak nyampe ke lokasi. Sampai niat ka Medan Liang, guys. Ini maliang lah, tak nak, Bet. Ah, siko, guys, ah. Ko yang wisata dalam hutan menuju makam sakti. Majan Belian. Oh, Majan Belian. Melepaskan kaur. Jak potang ko kere. Ah, lelok ko ni, oh. Dalam hutan. Lai masuak angka Mas Oji iri, eh? Yo, ko dek apo mah? Dek kayu ko. Berjalan menuju tempat keramat Mejan Berliang, Mejan Berlubang. Hah? Eh, siapa? Inyo tu. Kalera rang tu nah. SP ah. Ingat ah. Lalu. Ambil konten. Apa dia ni? Konten ah. Laku dia pakai kotak nak, guys. Oi, Bi, oi, Bi. Ha, oi, ha, tajam eh. Tangan, Pak, nah. Panorama kedua, guys. Ah, kau apa-apa lah. Payo ka kotok ni. Korak dulu. Masih perjuangan menuju makam Mejan Beliang. Perbatasan Lintau dan Nagari Atar. Ini ibu-ibu udah ngos-ngosan semua. Kuat lah, tek, tek. Muan mano? Ni bangunan udah roboh. Apa nah buahnya? Oh, tu lubang apo tu? Minantu jaleh tak lah tobuik, palu kuniang ni mandoki. Apa dah lah, nak dah apa? Minta antek. Ha, tu, ha. Tolong minta anteknyo dek keramat, eh. Wah, tu dak keramat. Tolong minta anteknyo. Keramat amai yo, ayo. Keramat, ya? Lah. Ya. Ini entah ada. Apa kurang apa? Ada sawah, begitu, nah. Lah, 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 lah. Lah, lah, sampai, mah. Lah. Baru buka nah, dah. Makam keramat Mejan Beliang, perbatasan Linto dengan Nagari Atar. Lah, lah, lah. Lah, panggantian, Dek Bol. Bagaimana, Suneh, perjalanannya? Hah? Tidak bisa diungkapkan dengan kata-kata. Saatnya makan-makan, guys. Halo, assalamualaikum. Apa, Jam? Ya, Pak Jam. Tarik di mana? Siap, siap, tunggu di atas. Oh, merah lah dua, guys. Salam. Ada tu yang merah. Sambal ladau. Ala Minangkabau. Kerupuk jengkolnya perlu. Apa tadi? Iya lah, Kang Inde. Apa dah? Konten lo. Meledak oh. Ah, don sampai puncak-puncak apo ko, bang, Mejan Beliang, bang, deh. Tu, ha. Ambil lah, ambil lah, kin dek, ha. Tengok. Ah, minta lah kucing. Suasana Mejan Beliang, guys. Antara perbatasan Linto dengan Atar, ha. Terabas, Terabas, yuk ke sini, Terabas. Ndeh, yo, bayo, guys. Mo tibo siko. Yo ampun, ko aku skill dewa ko, eh. Ha, mucak ande-ande nyak deh. Dia kan cuma tu je nan tampak tu ni, apo, ha. Tak basuko, apo. Sampai Mejan Beliang, guys. CRF. Perdana. Ancak jalur ka Terak. Saatnya pulang. Momen yang apa? Momen terindah. Momen terindah. Anggota Atak sampai ke lokasi Mejan Beliang. Yaitunya CRF. Ini motornya, Ke. 098. Satu-satunya motor dari Bumi Takambang, ko Honda nan sampai ka ateh lu, guys. Ha. CRF 098. Owner Mopik Ganbit. Ha. Tim atak nyampe ka lokasi. Sampai niat ka mejan liang, guys. Ini meliang lah, tak nak, Bet. Ah, siko, guys, ah. Ko yang wisata religi. Harus disampean jalur kamari. Di mana tanjakannyo tadi, Bang Bos? Super ekstrim, guys. Super ekstrim. Di ateh enduro Australia, di ateh Australia kelas, guys. Cuman 098 yang sampai ke Mejan Beliang. Oke, terima kasih. Assalamualaikum, Tuk. Ini. Ya. Mantap, guys. Mantap. Navigator, ya. Ekstrim, guys. Ini rider handal Atak, guys. Dah telo Lorenzo lo, sekali lagi nak. Murjani tinggal. Jalur ekstrim. Pulang dari makam keramat Mejan Beliang. Kata kono dek ni. Kok dipelui je ngari dek ni. Itu apa ngari tadi, Tek? Ndak usah pakai kayu tu dah. Kok lai bisa bagamba je, kalau rancak. Wah, kalau pakai alat tadi sih. Iyo. Perjalanan yang sangat menguras tenaga, guys. Ini pulangnya dari Mejan Berliang. Siko, wak oto, Bang, siko. Mancaliak jalan. Jurangnyo, guys, samo bawah. Jurang bawah. Jaleh kayu malintang, ndak ado. Yo. Tinggi puncak kato tu nak, ha? Oh, deh. Sangat terjal pendakiannya, guys, ha. Ko mapo siko? Ai, ko nan den tandoi tadi, yo, Pok. Alun talampau lai kayu di sapa-sapa. Oh, dulu kalau awak nyo buek jalan, sampai buek deh, ha? Awak lah boleh buek di siko. La ilaha illallah. Iko siko yo, Bang. Ko di video Honda ni, ha. Kayu ko di Honda, bawa babalun, ha, lah balun. Iko diselesaian tadi lai, ha. Ini jejak terabasnya, guys. 098. Lai lalu kiko lalu, ha. Aku lalu ndak, ha. Idak. Nyo satu tantangan lo, dek. Oh. Lah gegek lututnyo, guys. Ka siapo ang mape? Hah? Ka siapo ang mape? Video. Oh, video. Oh, video. Dia nampak anak lagi lalu nurun. Alhamdulillah. Sudah nyampe tempat mendatar. Oh. Oh. Nampak amak dan nampak si Yesus ni. Lagi ya. Lagi yang tu angkat. Ai. Yo. Kau. Yang punya cerita. Punya cerita deh. Ane, nak ngulang. Tolong ulang tes sudah, Nang. Yo. Yo, kalau kasih, Su. P2, Su. Yo. Hei. Bondang tu ko. Yo. Siap. Duduk, duduk, elok je dak. Yo, dah duduk lah, yo, yo, ha. Dah duduk je kawan lai. Dah duduk, dah duduk, eh. Ni ada masuk ke video lai, nampak sih. Ni dah habis tadi, tinggal kau nanti, nanti mungkin lah ya di dia.